О, иду к папусику. Папусик, happy, happy. А, что там? Happy USA anniversary. Semi-Queen Semi-Queen. Centennial. Ну давай. Да, давай. А что так у меня мало? Где мое? Так это и есть твое. Да. Давай. Ну, як табе спадабаліся прамовы? Да, я все разумеў. Да. Все разумеў, амаль, да? Так, Ну, ну, добра. Амаля, фактычна. Добра. Як цудоўна. Вот такія гамбургеры. Классные, такие маленькие. И пошел американская музычка. Paint my hair cherry red, passion roses that you have. No remorse, no regret. I forgive every word you said. Ooh, I didn't wanna be you, baby. I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy me some flowers and my name in the sand. Talk to myself for hours. It makes you don't understand. And I can take myself dancing. And I can hold my own hand. And I can love you better. Сябры, я танцую, я потанцовываю. І вы ведаеце, падышоў іх кіраўнік вот этого ансамбля и выразил мне падзяку за тое, что я слухаю іх музыку и подтанцовываю, и подхлопываю. Things you don't understand. Take myself dancing. Я не одна, слава Богу. У-у-у-у. Дзякую, браво, thanks. They never wanna leave. Every Leo sing, and your wings come. Watch them go, little Lord's home. Ла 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 ла. Nothing to my soul. What a wonderful world. Все wonderful world засталіся ў мінулым. Халюсенький, такий халюсенький. Пришел, ну так снял вот это все. Все уже, эта живая музыка как бы скончылась. Сябры, я хочу показать вам і сабе таксама. Бо я стою спиной заўсёды, да? А вот паглядзіце. Вось так вот выглядае зараз дворык пасля канцэрту, дзе я прастаяла, пратанчыла. І там Олежка пошел, занял чаргу на фатаграфаванне. Напэўна, я зараз к нему зараз пойду и покажу. Вот так выглядае сцэна. Вось так. Давайце з вамі падыдзем і паглядзім з іншага ракурсу. Тут сонейка засталося вось там на вежы. І вот на гэтай сцяне дворика дворца правителей. А так тут цянёк, паўсюль цянёк, вон Кадиллак стаіць. Не, мне атмосфера вельмі падабаецца. А вот эти ребятки, которые играли. Сейчас к ним подойду. Так, дзякуй вам вялікі. Thank you so much for your music. I was dancing to your music all the time and was enjoying. I like American style. I'm from Belarus, from Minsk, but I like American style. That Frank Sinatra, там, такое, rock and roll, different. Ой, I like. And when you were playing, I was enjoying very much. I was standing just what here. I saw. You saw? I saw you. Yeah. Ah, thank you. Super awesome. I love seeing you on stage. I cannot, but though you see that I'm not very young, yes? I'm another generation, but in my soul, I'm like you. And my legs start dancing when I hear this music. Thank you so much. And dear friends, happy Sammy Queen Centennial. Yeah? Do you understand? Sammy Queen Centennial? Semi Queen Centennial. Yeah? Yeah. It's only once a life. It happens only once a life. Next time, without word semi, yes, Queen Centennial, we will not. We will not be here. So that's why it's a very good birthday anniversary of the United States. But as I come from not democratic society, I wish you to save democracy in your country. By all means, please. In spite of all different events, please, I'm a teacher of English who is retired, and all my life in my teaching, I said to my students, I gave your country, the United States, as the example of democracy on the planet Earth. I always said, North Korean country is anti-example. United States is the example of democracy. Please save this. Example of democracy on the planet Earth. And this is what I would like to wish you on your birthday. Thank you very much and for your music. Bye bye. And leave their music ringing in my heart. Сябры, тут такое вось ёсць месца сёлета. Я не знаю, это, что это, Харлей или что. Какие-то мотики, да. И вот такая вот дорога. Это вот как бы для того, как сфотографоваться. Видите, какая дорога. 60, там что? 66 Road. І калі людзі садзяцца вось удвох нават, можна вось так вот сфоткацца. Oh, yeah. Hey, thank you. Thank you for Wow. Thank you so much. You're welcome. Happy semi cream centennial. Yeah. Thank you. So here we go. Oh, yes. Сябры, мы вось там вот адзняліся, вось где вот зараз. І зараз стаім вось зняцца, вот, я не ведаю, какой-то вот Олежка казаў, Тут можна зняцца і адразу атрымаць здымачкі. А, здымачкі, атрымацца. Вот, І вот мы стаім. Толькі што перад намі здымаўся спікер літоўскай амбасады, А. Літоўскага парламенту, Сейму. Я на маршрутках не When the music calls you away. Maybe one time we'll see you Only want to see you living in the purple rain, purple rain. Сябры, наш вечар падыходзіць да свайго лагічнага канцу. Мы сфатаграфаваліся. Людзей яшчэ шмат. Вот наш столик. Вот бабусіка віскі. Вось яшчэ такія ходзяць военные. Это я буду вырашаць, где мне публиковать что, а где нет. Я хочу пройтись по дворику Дворца правителей и по таким, ну, теплый или прохолодный или теплый ветерок, які дзьмуе, пройти, снять концовочку. Ближе до концу, вось, глядзіце, які skyline. Значит, еще раз хочу сказать для ўсіх, хто калі-небудзь паглядзіць мае каналы. Марыяннай нельга кіраваць. Марыянне нельга дыктаваць, што ёй рабіць, куды ёй ісці, што здымаць, дзе стаяць, што рабіць. Вось. Марыяннай нельга так кіраваць. Калі вось тыя людзі, якімі так кіруюць, імі можна, то яны павінны ведаць, што Марыяннай Груздзіловіч нікому, ні папе рымскаму, ні папусіку Олегу, нідзе. дзецям, сынам, ні ўнукам, ні якім яшчэ, ой, не дай, не на прамілы Бог, палітыкам, актывістам, змагарам, дыяспарцам. Я не ведаю, кого назвать, дыктатарам. Я кажу, нават самому, ну, хто там рэлігіёзны, нават самому Богу. Нікому нельга мною кіраваць і указваць мне, што рабіць. Каго снимать, что снимать, где снимать, где спыніцца. Таму што я. О, глядзіце! А-ха-ха! Наконец-то! Вот он, американский стяг и американский тортик, который папуся принес. Глядзіце, як прыгожа. Таму што я нічога ніколі не раблю дрэннага. Запомните гэта. Я ніколі не раблю злачыннага, дрэннага і крымінальнага. Таму мною нельга кіраваць. Я нікому не прадаюся. Я нікому не, как это сказать, подкармливаюся, як іншыя там апазіцыя, лідары і усе, усе, усе. Я проста раблю тое, што лічу патрэбным. Вот зараз я знаходжуся на прыёме у амерыканскай амбасадзе. І мне вельмі падабаецца атмасфера, что здесь адбываецца, музыка, людзі. Бачыце, самі людзі вось стараюцца памахаць мне і наадварот там памахаць і павітацца. А іншыя кажуць: «Не-не-не, нельга меня здымаць». Дзякуй вялікі. Ačiū labai. А что это? Это наггетсы с курочкой. Наггетсы? Наггетсы с курочкой. А с собой можно взять? Take away. Давайте. Два. Соус. А, два, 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 два. Дзякуй вялікі. Вот это я понимаю. С собой take away. Наггетсы с соусами. А, люди рады сами дать, сами снять, помахать, павітацца. Вот так мною можно кіраваць. А-ха-ха-ха-ха! Это нам take away с собой. Видно, что есть тут Макдональдс. В Макдональдсе можно великие покупки брать. Да? Мы возьмем Они скоро закрыты. Под футбольный матч. Ну, я пойду возьму. Да. Возьми. А? Макдональдс, да? Там вот есть, дают. Это мне? Это беда. Дело уже не что. А, дзякуй. Дзякуй. Да. Дзякую, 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 дзякую гэтаму аркестрыку. Вон тут мой сябар, с которым мы подошел ко мне, мы с ним это и потанчили, пофотографировали. Ну, он і... О, бачыце, як яны? Это живая музыка, живые, живые. Я это вельмі ценю. Я вельмі, як і ірландцы на St. Patrick's Day играют живую музыку, так и америкосы, когда вот, они же готовятся, репетируют, рыхтуюцца. Так, кто-то, с кем тут папуся мой сустрэўся? О, глядзіце, давайте я его здыму. Ага. Какой-то высокий литовец или кто? А кто это такое? Кто это? Может, этот вот как его? Может, латушка, не? Кто это такие? Ну, вось, рукі жме. Так, я чула, што тут ёсць і латушка, і яшчэ хтосьці. І Майкл Накі, прывітанне вам, Майкл Накі. Мы з вамі сёння не сустрэліся, як два разы перад гэтым. Але я ж мала хадзіла, маглі бы перасечься. А калі вы мяне бачылі, маглі бы падысці. Ну, а вы, я ведаю, вы не захотите. А кто я такая для вас? Ну, а я просто человек, просто женщина. І таму з кім сустрэлася, з тым сустрэлася. А вось і жанчыны танцуюць. Хай пападуць у гісторыю. Baby, it's bittersweet. Oh, this feeling. Там і мужчына падышоў. Don't take it so bad. Кадиллак стоит. But if I stay with you, girl, Ну што, папуся? Так, што ты скажаш? Якія твае ўражанні? Уражанні выдатныя. Я вельмі рады, што мы ўсе тут разам. Вот, дарэчы, і амерыканская амбасадарка Кара нас згадала беларусаў. Што? Згадала беларусаў. Палітвязняў Беларусі, якія знаходзяцца А, да, узгадалі беларусаў. Да. Ну, дапамогу ў Літве. Ну, у нас спадзяванне, што нас будзе ўсё больш і што наша перамога набліжаецца. Я нават ведаю, хто прыпіша сябе вот гэта узгадванне беларусаў у прамове. Я нават ужо ведаю прозвішча гэтага чалавека. Is this yours? Yeah. Oh yes, thank you so much. Thank you. А вось наш вялікі дзякуй, што нам дзяўчына, да, паднесла вось наш пакецік, і там нашы, ну, штось там наша. І так, сябры, наш вечар прысутнічання на дне нараджэння 250-годдзя Злучаных Штатаў Амерыкі, а. Амерыканскай амбасады ў Літве падышоў да канцу. Ён адбыўся ў дворыку, ну, как бы, палацу Ну, палацу правителей. князёў, да, Палацу літоўскіх. правителей. Князёў Я вам літоўскіх. показывала, вось, и все вам показала. Як Ну, я хочу змагла. сказать, что самое галоўнае, як сказаў вось прадстаўнік адміністрацыі амерыканскай, што гэта свята 250-годдзя абвяшчэння не толькі Злучаных Штатаў, але галоўнае, што абвяшчэнне права агульнага людзей на роўнасць, на тое, што яны все равны в всех правах и мусят жить на свабодзе. То есть гэта дэкларацыя супраць прыгнёту, супраць таталітарызму, супраць нявольніцтва. І вось 250 гадоў людзі за это змагаюцца. Это вельмі добра. Змаганне працягваецца. А вот вось таксама я хочу падкрэсліць, што часы праходзяць, годы праходзяць, стагоддзі праходзяць, а людзі за сваю свабоду все змагаюцца і змагаюцца. Гэта працэс няспынны, трэба змагацца. Ну, а мы марым, что мы хотим быть свободными, незалежнымі. І свабода ну, падразумявае, што кожны мае права развівацца, як ён хоча. Хоча працуе так, хоча працуе гэтак, хоча працуе на дзяржаўнай структуры, хоча працуе на Пошла у бізнес, галіну дыскусіі. Хоча працуе Дзякую. Значыць, у бізнесе, у дзяржаўнай, хоча фрылансерам, хоча ўвогуле не працуе. Але кожны чалавек мае права выбіраць так, як ён хоча жыць. І калі мы і ў 21 стагоддзі, ў 26 годзе жывем у такіх грамадствах, дзе нам дыктуюць, як нам жыць, то вось мы і працягваем змагацца, у тым ліку ў Злучаных Штатах Амерыкі, як ім жыць, як ім развівацца. Ну, а паколькі сёння дзень нараджэння Злучаных Штатаў, мы не адхіляемся ад гэтага, мы, па-перш за ўсё, віншуем усіх людзей Злучаных Штатаў, не толькі ў супрацоўнікаў амбасады Злучаных Штатаў у Літве з гэтым днём нараджэння, мы віншуем іх з тым, каб яны жылі і развівались так, як яны хочуць і лічаць патрэбным. А наш кадзілак тым часам, вы чуеце, завёўся З'язджае, ну, трэба нам і ехаць. ён збіраецца з'язджаць. Дзякуй вялікі вам за тое, што былі з намі, паглядзелі на гэты вечар, і мы пакажам вам, як з'язджае наш кадзілак, а з ім з'язджае і гэты дзень нараджэння 30 чэрвеня 26 года, які адбыўся ў Вільнюсе. Глядзіце, здае задні ход спачатку, потым такія какие-то дзяўчынкі фатаграфуюцца. Вось там вось эта лічба 250. Не, яны не сядаюць, не. Он такі длинный, такі. Ён таксама кабрыолет. Опа, паехаў! Ну все, вот з гэтым кадзілакам з'язджае наша святкаванне 250-годдзя дня нараджэння незалежнасці Злучаных Штатаў. Добра, што не было. He had his platform loaded till his back was bent. And then the other fella got the band to play. Happy music took his votes away. Happy music never hurt a thing. Happy music makes the people sing. Nobody seems to want you when you wear a frown. Happy music.